Мҷышьҭатәи акалмаҳа ааӡарҭа аусзуҩцәа уи анапхгаҩы Ражден Агрба раԥхьа инаргыланы ирылшоз рацәоуп аԥсуа қырҭтәи еибашьра ашьҭахь Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруаз ари анхамҩа иӷәӷәаӡа ашьапы иқәгыларатә аҟаҵараз. Сынтәа хышықәсоуп, ус уҳәар ҟалозар, араҟа ихырхәоу Амшын Еиқәатә млагәыр Аԥсны аӡиасқәа ирҭарҵоижьҭеи. Абри анхамҩеи Риҵатәи амилаҭ парк аусзуҩцәеи реимадара иабзоураны агәыӷра ыҟоуп 35 шықәса раԥхьа еиԥш ҳӡиасқәа рҟны ирацәахап ҳәа акалмаҳа еиԥш амлагәырқәагьы. 6 000 цыра шықәсык зхыҵуа аԥсыӡқәа абраҟа иааӡаны, аӡиа Риҵа иалало Лашԥсы аӡиахь идәықәҵан уи аҽны Мҷышьҭан. Ашьхаҟа 6000 ргоит, 6000 цыра. Лашԥсы иаларԥсоит? Иаларԥсоит, нас дара хцо ихаауагьы уи дара рымҩақәа рыԥшаауеит, аха арҭ изларҳәо ала, Риҵа аозеро иҭалар ҳәа убас ргәы иаанагоит. Дзаархәозеи урҭ аԥсыӡқәа? Шықәсык азгьы рыгым. Аԥшьбатәи ашықәсаан амшын аҿынтәи абрахь иаауеит, дара иахьцаз амҩа рдыруеит. Ара иаауеит, ара ианааилак иркуеит, ирымҳхуеит, уи ари иаҿижьҭеи акыр ҵуеит ари ахозяйство. Ну, абыржә иаҳҳәап, 6000 ахьыҟоу заҟа процент еиқәхари шәгәанала? Ну, нас арҭ русовиақәа егьи абжаҵәҟьа сыздыруам, аха 30% рҿынӡа еиқәхар ҟалап. Аӡиа Риҵа ҳаназааигәаха, атехника ҷыда амҩа шрыцқьахьазгьы, аԥсыӡ зҭаз амашьына аныҟәара акыр иацәуадаҩхеит. Риҵа хахьы асы маҷымкәа ишьҭан. Убри аҟнытә атехника адагьы ауааԥсыра рмахәҿа аҭаххеит аӡиас ашҟа амашьына неирц. Уи ахцәажәара аҭахуп ҳәа ҳгәы иаанагом, шәхаҭа ижәбоит. Сааҭки бжаки инеиҳаны амашьына амҩа ишықәхазгьы, аԥсыӡ ԥырхага амамкәа аӡиас иалаҵан. Сынтәатәила еиҳа ҳаиӷьуп, ҳаззыцыԥхьаӡо шықәсык зхыҵуа аԥсыӡуп иҭаҳҵо сынтәа. Уи алыҵшәа иаҳа ибзиахоит, иаҳа ирацәаны зыԥсы ҭоу нхоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Амҩахь ирзеицәоуп аҟынтәи, ҩымш-хымш ара иҭакны иҳамоуп, акыр рҿаҳҵоит, нас ҩымш-хымш раамышьҭахь иоуҳашьҭуеит аӡиа ашҟа убрахь. Амшыцәгьазгьы ари ахҭыс хаҭала иалахәхарц ирылшо ацхыраара ҟарҵарц уи аҽны аӡиа Риҵа хахьы иааит ауаа маҷымкәа. Ҩышықәса, хышықәса роуп иаҭаху, иара ума аҭахӡам, апату ҳзақәҵар, аԥсыӡ ҟалоит. Агәыӷра ҳамоуп, аӡиа Риҵа иахьеизымхо амлагәыр иаарласны абраҟа иаҳбо иҟалап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.